Gimana yang jual ini? Bang. Kopi bang yang agak kentalan. Kopi, Iya, hitam apa putih? Hitam. Hitam, ya udah bentar. Tungguin, Bang. Iya. Ini gimana ya bang ya? Gue narik dari pagi jam 5 subuh sampai jam 12 siang belum dapat juga. Apa sinyal gue lagi jelek kali ya? Apaan, orderan? Iya. Bang, emang semua provider kalau misalkan hujan keganggu. Yang bener. Iya. Ini kan bang lagi musim hujan terus nih, Bang. Nah, makanya sekarang abang cuma bisa ngandelin WiFi, Bang, kalau abang mau lancar. Di sini ada WiFi gratis. Wah, yang bener. Iya. Nih, abang nggak bisa baca tuh. Mana? WiFi gratis, charger station, Wah, iya. TV. Itu bang, paspor telepon bang. Cobain dah. Apa nih lah, Bang? Tadi apaan? Kopi. Iya. Bentar, Bang. Nih bang, kebetulan juga anak-anak ojek itu sering kesini. Jadi dia bisa sambil ngopi, sambil charger, bisa sambil nonton TV. Nih bang kopinya. Masih panas. Barang udah panas. Sabar, mau ngeces? Enggak. Wah, bener bang, dapur bang. Bang, kalau gitu aneh cepet dulu bang ya. Iya. Kita bayar ntar ya bang ya. Kopi bayar ntar. Ntar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wih, RT. Sehat, Pak RT. Jadi ini warung pintar yang lu ceritain sama gue. Iya, kan waktu itu saya datang ke rumah Pak RT minta tanda tangan Pak RT. Ini buat ngajuin ini Pak RT. Alhamdulillah Pak RT hari pertama. Hebat banget ya. Ada TV, kulkas. Ini iya, ini kulkas. Ada WiFi Pak RT. Oh, WiFi. Hah? WiFi ngerti nggak? Ah, itu kue yang dibungkus pakai daun. Apaan tuh? WPP kan? WiFi. WiFi. Ada WiFi. Jadi ini kalau misalnya butuh colokan listrik ada tuh di bawah. Tuh. Ini kira-kira lu habis modal berapa semuanya nih? Semuanya gratis Pak RT. Gratis. Gratis. Kalau gitu gue juga mau dong. Kebetulan Pak RT. Pak RT kan di rumahnya tuh punya lahan yang luas. Cukup lah buat begini doang. Terus caranya gimana? Pak RT. Pak RT cuma ngumpulin syaratnya. Satu, fotokopi KTP Pak RT. KTP. Fotokopi kartu keluarga sama fotokopi surat tanah. Langsung Pak RT daftar, nggak lama datang begini. Terus daftarnya kemana? Pak RT cukup klik www.warungpintar.co.id langsung daftar Pak RT. Jadi gitu ya? Iya, Pak RT nggak usah ragu. Sebelum Pak RT daftar, Pak RT bisa buka warung kecil-kecilan di rumah Pak RT. Belanjanya di sini sama saya Pak RT. Emang bisa? Wah, itu Pak RT keuntungan warung pintar. Selain bisa menjadi pedagang, bisa jadi agen juga Pak RT. Terus harganya gimana? Terus lu kalau gue belanja sama lu harga warung pintar, lu untungnya di mana? Pak RT, harga kalau yang Pak RT buat saya jadi agen nih, harganya sama saya modal. Keuntungan saya yang saya dapat adalah poin Pak RT. Poin. Jadi kalau misalnya Pak RT belanja sama saya 200.000, saya dapat 2 poin. Nah, kalau sudah terkumpul sebanyak 20 poin, nih misalnya Pak RT ntar nih ya, terkumpul 20 poin, Pak RT bisa nukerin lagi voucher belanja 200.000. Juga ya. Enak. Kumpulin lagi, kumpulin lagi. Kalau Pak RT beruntung, Pak RT bisa dapat hadiah umroh Pak RT. Ya, namanya usaha Pak RT nggak bakal ngianatin hasil. Kalau Pak RT umroh kan juga saya yang senang. Atau saya yang umroh, Pak RT juga senang warganya ada yang umroh. Oh iya, jadi gini, sekarang gue daftar nih warung pintar. Pak RT daftar dulu. Warung pintar. Nah sebelum gue dapet gerobak, gue bisa belanja sama lo. Belanja sama saya. Harganya sama sama yang di agen warung pintar. Nah, kalau Pak RT udah buka warung pintar, udah dapet nih gerobak, udah dapet kulkas, dapet TV, dapet apa CCTV, dapet scan barcode tuh, ya. Pak RT bisa belanja langsung di juragan warung pintar nih Pak RT. Ini saya tunjukin aplikasinya. Nih, tuh Pak RT. Nih, ada keuntungannya, udah tercatat semua Pak RT. Oh iya. Iya, jadi Enak, Pak RT, kita nggak perlu nyatet-nyatet di buku. Udah ada aplikasinya, Pak RT. Jadi kita mesen barang, terus diantar. Diantar, Pak RT. Pak RT nggak perlu jalan-jalan ke agen tuh nggak perlu. Udah diantar. Ya udah, terima kasih atas informasinya. Iya, Pak RT buruan dah buka. Iya. Siapa aja beruntung, Pak RT. Oke, gue mau ngomong sama bini gue dulu ya. Iya, Pak. Nah, Pak RT. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Senang kalau misalnya Pak RT juga buka.